Kokborok, Kokborok media house no advertisement no rwnai. TPIRC greptar hai, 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 hai. Aboni bagwi chwng saimankha thangnai TTAADC hapang khadrobo chini hapangni bisingtwi saklaijakmani 3 masni bisingono joto YouTuber eba khe ba joto koktwma thumnairokno enrichment rwjaknai hinwi. Phiya ba 3 mas no karwi tabuk 3 bosor kai thangkha. Amo kunu tabuk phano kunu response kwrwi. Aboni bagwi abono karwi le chini manthaino chwng manya wngmani bomo wngkha khe chwng nugwi mankha thangnaio, Bubagrani achaimani sal tei Bharat haktor yokmani sal. O kainwi salno twiwi advertisement rwmani ADC hapang eba khe ICAT department. A jaga o nukjakha wansani channel bo a jaga o tongo. Wansani potrika rok porjonto a jaga o tongo. Phiya ba Tiprasa media rok hwnkhe chini manthaino se chwng manya. Hwnkhe chwng nukha aro o kaita, chaita channel no rwmani. Ekta Chini Khorang, Kok Tripura, Khumpui, Swrangchati. O charta no ICAT department borokno advertise ni bagwi borokno ri horkha. Tai bad baki oro o sana thangkha hwnkhe Dongor Song hai bo kwbangma sinijak, ang dophani kok di sara duniya kwbangma channel tongo, borokno kake siniliya. Tamoni bagwi siniliya. Hinkhe chwng abono swngnani hinwi no PO ni thani o phaikha. PO no swngkha chwng, o charta Tiprasa media channel ni bisingo enrichment wngjak koita tong hinwi swngmani bo saimaya. Enrichment tamo? Amo se bo siya. Registration wngjak hinwi sai tongo. Borokni aro I card tongo hinwi sai tongo. Bo khoroksa ICAT ni PO wngkha khe srai srai khaiwi chwngno sai khna rwna nangmani enrichment tamono hin, sabo sabo enrichment wngjak, bo phiya ba abono sana rwngliya. Aboni bagwino chwng tini jodino enrichment manjakno simino advertisement rwnani odhikar tongo wngkha khe, a chartani jagao enrichment manjak yakrok bo tongo. Amorokno bo saboni dagimung bai khlaikha hinwi chwng PO no swngmani yagulo chwng sai mankha, head of the department rokni order manmani bisingtwi khaiwi o chartano se rwdi hinwi sajak phu. Aboni bagwino chini kha dumani, abono chwng tabuk aboni solution nangmani bagwi chwng oro phailaijak. Hambai. O belai belai kheno hambai. Pass khaijak da tong, Tiprasa media ni phataro bo chwng tei kubun borokni advertisement rimano, rimano hwnwi amtwi salaijak da tong, am bagwi da riman? Na, amo hai to jodi English ni no tongkhe to chwng tongo. Kintu Tiprasa media hwnkhe bwkha bisoi khe kwrwi. Special case rogo, jemon ei puja rok ba jeta urgent rogo wngkhlai chwng boi tongkha saiwi. Nini abo Bangla media rogo bo joto ek category, dui category wng tongo. Borokno khe kisa kwbang khe ma rwo. Hwnkhe jara o CD bo hai category khe chwng kom rwui tongo. Tabuk norok, norok Bangla bo se, kintu Kokborok le bo hai khe abo pura wngya kwrwi kho. Norokni bisingo je o kaisa advertisement je kok samani, borokno category ni bisingo rwjagwi tongo. Hwnkhe nwng bo dukhojonok ni kokno sakha je Tiprasa media rokni enrichment kwrwi. Hwnkhe tabuk je advertisement norok je rwui tongmani o kaibrwi Kokborok channel no, borok khe jotono da kaibrwi, kaibrwi onno rokno bo rwjaknai, kaibrwi no chwng. Ani proshno khe abo se, kaibrwi je advertisement norok rwkha, borokni khe enrichment tongwi da norok guideline follow khai da norok advertisement rwkha? Borokni enrichment de tong kwrwi bo registration tongo hwnwi. Enlistment se registration, enlistment. Enlistment tongwi da norok rw, o kaisa channel je rwkha norok advertisement, TTAADC ICT doptor je kaisa channel no Kokborok channel advertisement rwkha. A advertisement je rwjakmani norok kaibrwi channel, abo khe enlisted da? Bo criteria o rwjakha. Bono criteria ani abo tongo bo. Borok naiwi rwkha, tei registration. A kaibrwi ni bisingo enlistment wngjak da, amo simi chwng srai srai sai mano muchungo. Borok ni obviously registration, enlistment wngjak. Registration yo. Enlistment wngjak da. Registration wngjak. Chwng onno rokno bo hakhe mono kaisa, bono kaisa wansa, ei wansa channel no to chwng thumrwi romaya. Borok ni to wansa channel ni kok ya. Chwng borok ni bisingo. Nwng kai, nwng ani kok buchikha. Buchikha. Kaibrwi channel je norok advertisement rwkha. A advertisement enlisted da je kaibrwi channel. Wngjak da, wngjak ya. Bo policy no follow khai norok kaibrwi channel no advertisement rwkha. Tripura, Swrangchati, Khumpui, Chini Khorang. A kaibrwi enlisted da joto. Channel da. Abo norok to, norok to tabo ICT department le. Norok abo sai mankhai. Tabo chwngno srai srai sai khna rwdi. Kaibrwi khe, kaibrwi hwnkhe chwng chini higher authority ni kok manwi borok registration tongo, borok High authority ni o kok manwi ya, tabuk norok ICT department nai tongo. ICT department o bo channel enlist wngjak wngjak ya abo norok sithai. Abo tak bomo bomo sai khna rwdi sina. As a nwng PO hisabe ICT ni. O charta channel to borok registration wngjak, enlistment o de khobjak khobjak ya samya. Samya khe na khobjak khobjak ya registration khe norok bai khe advertisement rwkha. Bo policy no follow khai rwjak kha advertisement. Chwng Rajya Sarkar ni no follow khai ma tongo. Rajya Sarkar ni no norok advertisement policy Rajya Sarkar ni follow khai rwi tongo hwnkhe norok nichoi bo enlist sabo tong kwrwi bo category bo tongna tongmani. Abo chini information tongna tongmani. Hwnkhe tabuk kaibwswk tong abo sadi Kokborok ni bisingo. Bo ani news section rok ei list rok no naiwi rok. Tabuk chwngno phunukna mano. Obosoi tongwi ta office o. Norok ta office. Hwnkhe abo kisa swngmung gwnang. Sir, database kok saka belai kheno chanai nini tono database bai kok saka. Database khe ang naiya khe samaya. Karon database ang employment no nini responsibility tamo, o je responsibility nwng bahai khe abono order pass khaio, sabo ni responsibility. Database san hinkhe ang tabuk bono mukhosto kwrwi, plus ang kisa kwtal kho, nirok bo onek khe sina ang 3 mas bisingo bosbani enlistment tongo. Abo ni saimana nang samne enlistment jeto ekta PO post o phainani hinkhe abo siya khe se wngya. Siya khe bai khe soi rwnai. Bai khe soi rwnai. Bai khe soi rwnai pass khaikha. Norok je kaibrwi channel register khaijak no, bo criteria o tamni, bo ni register khaijak kha. Tamni. Norok je samani register khaijak. Chwng office o ha nani nirok ni koyekjon protinidhi officer. TTAADC hapang Tiprasa Media House no advertisement policy, advertisement rwthani hanang pinang khaimani aboni jawab ma rinai. TTAADC ni ICT department no Tiprasa media rokno hanang panang khlaimani jawab ma rinai. TTAADC ni ICT department hai hai. ICT hai hai. ICT hai hai. State government ni ICT rang sokphaimani chwngno hisab ma rwnai. State government ni ICT rang phaimani chwngno hisab ma phunuknai. Tiprasa media no tei politics khaimani maya karnai. ICT hai hai. Tiprasa media no tei politics thwngmani no jawab ma rwnai. ADC hapang Kokborok media rokno enlistment ma rwnai. Ma rinai, ma rinai. ADC hapang Kokborok media rokno enlistment ma rwnai. Ma rinai, ma rinai. ADC hapang Kokborok media rokno enlistment ma rwnai. Ma rinai, ma rinai. Health insurance ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Health insurance ma rwnai. Ma rwnai.